tei singo nirok rega samung tang koma jarago sebarok phai matro tipra motha song phai ge oro samung rega tang tongmano ta tang di hi muthak phai ge gebono sung lebar rok je rega tang nai dong ne sung borok no hu rok la ta bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so om tai ge hung ke sung le ta bo borok no kisa pha de omo jano hi ne bisas khagi mane poito khai ge bu do we borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tangmani tabo hunke tagjora to bidan soba to dabrok song na IPF song ne hunke borong tabo ke samung khairo koposi ta khaidi pusok di phungke sungbono jol la hata alka samung phunu ro phaidi sung oro butang nai hi human chi borok ta hunka toma samung nang nai toma samung khaine oro samung khaiga nangya thok om ta haike borok bangma khaiwi buani ro kisa sung phailayu rangburo ya te ma tang ya janjan ko thanglai di sok di hi bukuk mo bo ponse ni bisinga samung rega samung sol mani jambu ponsayet singlungwat angke tabo public rok je lebar rok je raja no bisas khalaiui tipra mothano bud rokha tabo nirok ni bising lebar rok tomaro hin kok salai tong khaba jongba tama hi sanai ba tipra mothano hajagui budawi oro edisio asungna rungma baisi omta haibuino buani togani sobano batanai pu sobano ba songnai pu no khungsa butu ke kok salai ge je mothani hi lagi leader rok omo je kotor hi huma haibota hai hine roksi buani togani dabrong ni hine rono bu yak tuk ta sonai pu songnai pu omta ke si hungui sawi tong ko ba jongba borok no bahai ke hajagui te budoma sinai ba kiri gui sima osong sinai ka omta hai kok dagai pha phunungnai bui kuri single kuri borok je phano samung khairla ke hajira ongkhai chanai borok singkha hajira ongkhai chawisi rang phaike si bobaisi sing hati somoso mai mui pai chalaiwani bosi borok le bono si ta tang di muthak di sok de omta hai ke sungke sungno borok roi busar maya magnang boroi char maya hingke borok samung phunu ke sung tanggui chawani rang kuri di kuri bahai ke kuri borok rok thangnai omta hai ke sungke sung simi salai ma tong omta hai ke bu dowi edisi rogoi thangla ha hingke borok te bu khom tangnai borok masa no borok bu nai ha tok nai ha nok soklai ta thanai ha horo nai ha borok ta edisi narungma baisi borok busu bu khom tang tongo bidan soba rogo narungma hangke borok belai nosto khaini ha hani bangi ni kiriwi singte borok no habo hajagra ya khasine ni hajak phane katei ma thangsinai borok no asamalia bud borok ranglia mangsinai angke buku lukurok ni thani bole dama kok kesarani musuk lukurok ni thani ba toma kasarwani musungnai omta he edisio tipra motha hi bud pass khaigi edisino kisanarungma baisi borok usuk thui hor tungjagui bsago kono tui pha phairowui buino buani togani rega samung khaima rokno muthagui rangri sobaronai soknai omta haike mukhang kasa khaigi je borok brung khaigi si borok dol solaigi bo haike sung phaijagui tongo hungko ba te tipra motha songno hajagui budoni musugu chini bubagrano hajagui budoni musuk phano omta haiboni samung khaine rokle pha sengjapur pasi phunuk tongnai ba taro di hi hungani musuka je chini bangai kaha khainai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagui bono mari phenai hi sagani musuka hambai